Ko laveka tintswalo aka xiyimo lexi. Aleluya, kereke ya Hosi. Ko laveka yini? Swa rileriwa. Na protection ya rileriwa. Ku sirheleriwa naswona swa endla yini? Swa rileriwa emahlweni ka Xikwembu. We Yehovha, Sirhelela ndyangu wa mina. Sirhelela vutomi bya mina. Sirhelela kereke leyi ni khongelaka eka yona. Sirhelela mfundhisi wa mina. Sirhelela mhani mfundhisi. Sirhelela timembara leti ni khongelaka na tona. Sirhelela vuhosi bya hina. Sirhelela tiko ra hina ra Afrika-Dzonga. Sirhelela we hosi ku sirheleriwa naswona swa rileriwa. Se swi fanele swi hundza hi le ovhenini. Ku swi kota ku tiya. A hi langutiseni buku leyiwani hi kota ku tiyisisa mhaka leyiwani ku himpela protection ya rileriwa mahlweni ka Xikwembu. Ezra 8 a hi langutiseni verse number 21 to 23. Buku ya Ezra chapter number 8 hi hlaya verse 21 ku fika aka 23. Aleluya. Ku sirheleriwa va ka hina swa rileriwa aka ndlela ya vutomi leyi hi nge le ka yona. Ya pfula tibuku ta hina aka buku ya Ezra chapter 8 hi sungula ku hlaya ka verse 21 hi fika na yona ka verse 23. Nhlokomhaka hi leyi nge Ezra a veka siku ra ku titsona swakudya. Loko hi ri le nambyeni wa Ahavha, ndzi vekile siku ra ku titsona swakudya, leswaku hi titsongahata emahlweni ka Xikwembu xa hina, hi kombela eka xona ku basiseriwa ndlela. Hina ni vana va hina ni swilo swa hina. A hi nyuma ku kombela hosi ya tiko leswaku yi hi nyika masocha ni vagadi va tihanci leswaku va hi sirhelela eka valala endleleni, hikuva a ndzi hi byerile leswaku Xikwembu xa hina Xi sirhelela hinkwavo lava va xi tsakelaka, kambe hinkwavo lava va xi fularhelaka xa va hlundzukela swinene. Hiloko hi titsona swakudya, hi kombela Xikwembu xa hina ku hi pfuna, kutani xona xi yingisa xikhongelo xa hina. A mi telangi mahala la. Hi tela na ku endla xikhongelo xa ku sirheleriwa. Ezra u ri, A hi fanele hi teka rendzo ra ku ya eYerusalema. Mara la ndleleni ku na swigevenga swo hambanahambana swo tekela mali, mpahla, swa tlhavetela, swa dlaya. Ndlela ya kona ya chavisa. Se a ku ni nyuma ku ya mahlweni ka hosi ku yi hi lavela masocha na vagadi va tihanci ku va hi eskhota hi kota ku ya le Yerusalema le va hi rinta va famba la tlhelo ka hina la hi nyumi na ku vitana mabawutsara ma dibawutsa ma ma tiva lawa mo yima va ma ma ku tlakula ma ku hoxa le kule le loko u fika u delela mintirhweni ya vanhu va ku hi nyumi ku ma vitana hi ku ni tshama ni byela hosi ku xikwembu xa biyelela xikwembu xa sirhelela se ni nyuma ku ya mahlweni ka presidente ni ya yi byela ku tana u ta hi sirhelela hikuva yi ta ku a xikwembu xa n'wina a xa ha mi sirheleli na Se hi twanana, hi veka siku ra ku titsona swakudya, ku swatswa hi tshika swakudya, hi khongela, hi kombela ku Xikwembu xi hi basisela ndlela, hi kombela protection aka Xikwembu, hi rila, hi rilela ku sirheleriwa, ku sirheleriwa swa rileriwa. Aleluya! Swi tele swi humelelaka la tlhelo ka hina la. Mara n'wina Xikwembu xi mi sirhelela, xi mi biyelela, swa rileriwa. Loko hi ri la hi tela ku Xikwembu hi biyeleni na le ka miseve ya nala Sathana leyi copiwaka na vusiku hi sirheleni, na le ka mimoya ya vuloyi hi sirheleni. Van'wani va humesa na timali va miyela tin'angeni ku swa n'wina swi nga fambi. A swi fiki swi bamba swi nga tirhi a henhla ka n'wina. Hi loko se hi kombeli protection aka Xikwembu. Swa rileriwa swi leswi. Va byeleni vo swa rileriwa mahlweni ka Xikwembu. Aleluya. Swi tele leswi a mi fanele mi swi dya makaya. Mi tlela emibedweni ya kahle, mi finingela mikumba ya kahle, mara mi swi siyile hi ku tiva ku ndlela leya vutomi leyi yi lava ku sirheleriwa. hi loyi a nga le henhla-henhla. Se hi tela ku swi ta hundza hi le ofenini. Hi ku Xikwembu hina hi lava protection ya wena, hi yona hi nga tshemba yona aka ku sirheleriwa hinkwako loku nga kona la misaveni. Ku sirhelela ka wena i ka xiyimo xa le henhla, xi to mi sirhelela Xikwembu. Va pima malembe va ku a nge heti malembe lawa, mi hundza malembe lawa va nga ma pima. Va ku a nge heti malembe lawa a ha hanyi, mi hundza malembe lawaya. Va hlamala va ku a nge fiki mudendeni, mo fika mudendeni. Mi tlhela mi hundza, Xikwembu xi tlhela xi bazela malembe lamo tala hi ku a mo hanya mi hulahula, mi protect-iwa kumbe ku sirheleriwa hi lave nge le henhla-henhla. Aleluya! Hi sirheleriwa hi lave nge le kwihi? Loko va khoma Yesu Kreste, loko va lava ku n'wi khoma, matimba ma va ba va wetetela. Va zama ku lava ku n'wi khoma, matimba ma va ba va wetetela. Ivi Yesu se a va tshika. ku va kota ku n'wi khoma ku a ta ya ku vambiweni exihambanweni. Mara a vula marito man'wanyana a ku, Phela a no tsandzeka ku vitana vuthu ra le tilweni ku ri ta ri ta ni sirhelela. A, a, a no tsandzeka ni ku vitana vuthu ra le kwihi? Ra le tilweni. Ri ta ri ta ni sirhelela. Se swi vula ku ku na vuthu ra tilo leri hi sirhelelaka. Ri hi sirhelela na vusiku, ri hi sirhelela na nahlekani, mara ri tirha ngopfu loko se hi vitaniwa tilo ku va hi sirhelela. Swa rileriwa swilo leswi. Ezra na vanhu hinkwavo lava va ri kona Va famba kahle Yerusalema, va nga hlangani na xigevenga na xin'we, va ri hava na socha ra ku va sirhelela ra kusuka ka presidente ya tiko. Va ya va ya fika kahle na mali ya vona, na tigolidi ta vona, nhundzu ya vona, swilo swa vona leswa nkoka, va kumeka ku a va tekeriwangi na xin'we. Na loko va vuya va tlhela va vuya kahle va kuma ku va hlayisekile, ku hava nchumu xo biha laha ndleleni. Xikhongelo xa mina i ku fambani la ndleleni ya vutomi mi nga chavi nchumu. Fambani ka ndlela leyi ya vutomi mi sirhelelekile. Va hlamala ku why mhani loyi a ri bold so? Why papa loyi a tiyile hi ndlela leyiwani? Kasi a mi fambi mi ri n'wexe, mi famba na vativi la tlhelo. Aleluya! Yi kona kereke xikarhi ka hina na? Yi kona kereke kwala? Hi sirheleriwa hi ve le kwihi? Mara la hi tela ku hlanganyetela la ovhenini. Ku protection leyi yi nyanya ku endleka ku ya emahlweni. Ku sirheleriwa loku ku nyanya ku endleka ku ya emahlweni. Hi hlanganyetela kwala akerekeni, kwala aovhenini. Hi hlanganyetela kwihi kereke ya Hosi? Kwala akerekeni. Aleluya! Yi kona kereke exikarhi ka hina. Na ku hundzuka swa rileriwa emahlweni ka Xikwembu. Repentance ya rileriwa kwihi? Emahlweni ka Xikwembu. Hi kona la hi tikerekeni. Mara van'wani vana va hina leswi va nwisaka swona byala swa chavisa. Leswi va dzahisaka swona mafolo lama nga kona swa chavisa. Aleluya. Swi endla yini? Mi chavisiwa hi byala byin'wana ve ri i Russian beer. Loko mi byi nwini a byi pfumeli ku mi famba mi ya hala mahlweni so. Mi fanele mi ya kaya hi reverse mi famba so. Byi byi pfumela ku milenge yi famba so mi ku i mi ya kaya. Loko mi ku i a a a wu pfumeli nenge ku ya le mi ta zama mi ku i swa ala mi zama loko mi ku i wa ala mara loko mi ku i swa pfumela yi pfumela se loko ku mpfhuka wa ko suka la ku ya ka Malamulele mi ku mi ya kaya hi reverse mi ta lula. Se mara amoyeni wa n'wina mi ri Xikwembu ingi u nga hundzula n'wana wa mina a ponisiwa. So repentance ya rileriwa mahlweni ka Xikwembu. Ha swi rilela ku hi kota ku va hi kota ku hundzuka, hi kota ku va rixaka ra hina ri ponisiwa, rixaka ra hina ri hundzuka. A hi languseni, ni tala ku vula mhaka leyiwani. Loko hi ri tikerekeni hi Sunday, tikereke hinkwato leti nga kona tikweni, hi va hi ri vatsongo ka lava nga sala tikweni. Va sala va endla yini le tikweni? Ni vula hi Sunday loko van'wana va ri kerekeni. Va sala va endla yini? Kahle kahle hi Sunday, Mimiti hinkwayo yi fanele ku pfaleteriwa tiyindlu hi va hi ri tikerekeni hi ku hi khongela Xikwembu. U salela yini ku ri sola? Ku laveka xikhongelo xa ku hundzuka. Ene xikhongelo lexi xi lava mina na n'wina. Loko swi hundza hi le ovhenini, swa kahle swa endleka. A hi tiyisiseni mhaka leyi vona. A hi langutiseni buku leyiwani hambi vanhu va ka va tsala we phela a ni to dyondzisa ni ku ni famba na tivhese ni nga mi nyiki mara no endlela ku mi kota ku mi kota ku hlaya na n'wina. A hi langutiseni buku ya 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 Yonas John hala ka English. Buku ya Jonas chapter 3 hi langusa aka verse number 5. Haleluya. Buku ya Jonas Jonah 3 verse number 5. Ya hlaya tibuku ta hina ka buku ya John chapter 3 hlaya verse number 5. Hayi John, Jonas. Jonas Ya pfula buku. Kumbe Jonas. Ya pfula buku ya Jonas chapter 3 hi hlaya verse number 5. Eh. Kutani vaaki va Ninivha va kholwa marito ya Xikwembu, va lerisa vanhu ku titsona swakudya, hinkwavo ka vona, lavakulu ni lavatsongo, va ambala leswo khwasa swa xirilo. Tiko ra Ninivha, Xikwembu a xi ri hlundzukerile, se a ri fanele ri ya herisiwa hi ndzilo. Ku na ndzilo, tiko leri a ri tshwa. Ma swi vona na loko xi hisa Sodoma na Gomora ku Xikwembu xi yi hetise ku yini. Se na tiko ra Ninivha a ri vekeriwe masiku, ku endzhaku ka masiku lawa ku ta na ndzilo wu kukula tiko leriya hinkwaro leriya. Mara Xikwembu xi endla ndlela xi rhumela Yonasi. Loko xi rhumela Yonasi a fika, Lexi a xi endla ku a chava ku ya Ninivha i ku a ku chavisa Ninivha. A Ninivha vanhu va kona va ri na vubihi hi ndlela liya ya ku mimiti ya swifumi a yi dikoretiwe hi swikeletoni swa vanhu. A getini loko mi ku ndhawini a mi kuma swikeletoni swa vanhu swi vekiwini laya. A ku ri mimiti yo chavisa leyo hlonipheka. Loko ku ri hava xikeletoni xa munhu a ka n'wina A mi tekiwa mi ri muti luwa wa vutoya, muti wo ka wu nge se tshama wu hlula nyimpi. Se a Ninivha a ku chavisa na Yonasi a ku tiva. Mara Xikwembu xi n'wi endlela transport ya ku n'wi yisa Ninivha, ku nga hlampfi leyi nga ya n'wi hlanta kwele Ninivha. Se loko a humelela a sungula ku dyondzisa vanhu ve le Ninivha, vanhu va ndhawu liya hinkwavo Va twanana na hosi ya tiko, vanhu lavakulu na lavatsongo, va ku, A hi titsoneni swakudya, hi kombela ku rivaleriwa emahlweni ka Xikwembu. Ku titsona swifuwo hinkwaswo swi nga pfuriwi eswivaleni, tihuku ti nga pfuriwi swihahlwini, vana lavatsongo va nga mamisiwi siku rero, lavakulu na lavatsongo va nga dyi nchumu tiko hinkwaro. Ku sungula huwa ya matimba, yin'wana a ku ri huwa ya ndlala se na ku nga ha ri ya xikhongelo, a ku ri ya ndlala mara yi pfunile hikuva a ku ri huwa. Hikuva na loko va rila a byi ririsiwa hi ku twa ndlala. Tihomu na timbuti na tinyimpfu loko swi rila xivaleni swi a swi rilisiwa hi ku twa ndlala. Se huwa liya ya swifuwo, huwa liya ya vana, huwa ya vanhu lava va ri ku khongeleni yi hlangana endhawu yin'we yi gonya yi ya mahlweni ka Xikwembu. Xikwembu xi rheleta mbilu ya xona xi ku muti wa Ninivha a ni nga ha wu herisi ni wu twela vusiwana date leyi a ni yi vekile yo nisa mbilu la tikweni na yi khasela se swi vula ku tiko ra Ninivha ri vi ri pona ri hundzuka ri tshemba Xikwembu na ko ku ponisiwa salvation kumbe ku ri repentance swa rileriwa emahlweni ka Xikwembu. Se mina na n'wina loko hi ku yi khongela hi ri la ovhenini ku ya hundzuka na maxaka ma hina lawa hi nga tshembi ku ma ta hundzuka. Van'wani papa ve le kaya kereke a va lavi no hi la vona. Ku khongela ka n'wina ovhenini swi nga cinca na mukhalabye wa n'wina. Siku rin'wana mi n'wi kuma ku ri ya khoma tibibele ta mufundhisi. Mi tlhela mi kuma ra Xikwembu hi yena, mi rivala ku i xikhongelo lexi n'wina mi nga xi endla. Loko hi khongela, ku cinca na lava a hi twa ingaku ve nge cinci, ku hundzuka na lava a hi twa ingaku ve nge hundzuki. Hi lero loko hi khongela ku cinca na vamakhelwani va ponisiwa lava a mi nga tshembi ku va nga ponisiwa siku rin'wanyana. Se naswona salvation ya rileriwa emahlweni ka mani kereke ya hosi emahlweni ka Xikwembu swa rileriwa swilo leswi. Loko hi rila mahlweni ka Xikwembu hi ri ovenini xa hi twa ivi xi hi hlamula swa kahle swi endleka. Mo hlamala mi ri muti wa vanhu lavo ponisiwa laha kaya laha mi kuma ku mi vanhu lavo khongela loko se mi bula kwalaha kaya se mi bula hi tivhese aleluya se mi bula hi tipisalema se mi kombisana swilo leswi a swi nga endleki a kaya malembe lamo tala mara oven yi nga swi cinca swi endleka swi tlhela swi mi sasekela ku ya emahlweni a hi beleli xikwembu xa hina mavoko a hi beleli xikwembu xa hina mavoko aleluya kereke ya hosi yi kona kereke exikarhi ka hina na ku twiwa hi hosi Swi lava xikhongelo xa matimba. Swi lava oven ku hatla mi twiwa hi mani? Hi hosi. Loko mi lava ku vulavula na hosi yi hatla yi mi twa, nghenani exikhongelweni. Titsoneni swakudya, tshikani leswo tala. Loko mi nghena xikhongelweni mi ta kota ku yingisela. Loko munhu a xurhile a nga twi, a munhu u ta mi hlamula swin'wana na swin'wana mara loko a nga dyangi wa yingisela. Mi ni vulavula hi munhu sweswi. Loko munhu a nga dyangi wa endla yini? Kasi why milandzu yi tengiwa nampundzu? Ku ndhawu ku va ku nga se dyiwa lahaya. Ka ha ri mpundzu, zamani ku ya tenga milandzu hi mawani, mi ta vuya mi ni byela mi ku hayi n'wi tsandzekile. Se va dyini, va xurhile, mi lava ku tenga milandzu hi vo mawani. Yi tengiwa nampundzu laya, ka ha ri mpundzu ku nge se dyiwa nchumu. Munhu loko a nge se dya wa yingisela. Se loko hi nghena xikhongelweni hi kota na ku yingisela ku vulavula ka mani ka Xikwembu xa hina. A hi langutiseni buku leyiwani Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A hi langutiseni ka buku ya Esther chapter number 4 hi langutisa verse number 16. Aleluya. Haleluya. Yesu yena muhluri yehlula hlula hi matimba hi matimba Yesu hlulela Esther chapter 4 verse number 16. Ya pfula tibuku ta hina aka buku ya Esther chapter 4 ta verse 16. Yana u ya hlengeleta Vayuda hinkwavo lava nge Xuxana, kutani mi titsona swakudya masiku manharhu, mi ndzi khongelela, mi nga dyi nchumu, mi nga nwi, mi nga nwi nchumu vusiku na nhlekanhi. Mina ni malandza ya mina ya xisati na hina hi ta titsona swakudya. Endzhaku ka sweswo ndzi ta ya eka hosi, hambileswi nawu wu alaka, loko swi vula ku fa, ndzi ta fa. Ku yiwa aka hosi endzhaku ka ku yini ka ku titsona swakudya a ku humelela yini laha mfundhisi Mashava laha a ku ri na date leyi a yi vekiwile ku majuda hinkwawo va fanele va dlayiwa date leyi a yi vekiwa hi mani a tlhela a yi phusha ku yiva kona Hi wanuna loyi a va ku i Hamani, loyi a tshembuna hi hosi. Mara a zondha Vakreste, a zondha kereke, a nga va lavi vanhu lava. Aleluya. Se loko a nga va lavi ku vekiwa date ku va dlayiwa, a zondha na Mordecai, Mordecai a ku ri Mujuda. Se a zondha na Mordecai, na yena a nga n'wi lavi. A za a ya endla pholi yo yelana na leyi nga bisiwa hi movha leyi ya xitopnosese le handle leyi. Pholi yo leha swinene yi lehile ku ya le henhla. A yi vekile yi tlhe yi dzimiwa yi dzimeriwa ku yi lava ku vamba Mordecai. A lulamise hinkwaswo. Mara Mordecai wa swi vona ku hayi mani mhaka leyi ende yi ya yi yi escalate leyi yi ya yi ku yi gonya yi ya le henhla leyi mhaka leyi se yi lava ku ku vulavuriwa na hosi ku yi kota ku cinca makungu lawa ma nga kunguhatiwa aka ndhawu leyi. Se a ku ri na Estere, ntukulu wa yena Mordekayi, loyi a tekiwe hi evuhosini. Se a ya ku ka n'wana sesi, N'wana sesi, ni kombela ku u hi vulavulela aka hosi ku ku cinciwa makungu lawa na lawa na lawa hi ku ku na leswi nga pulaniwa. Se famba u ya hi vulavulela. Se Estere a ku, A swi koteki ku ya mahlweni ka hosi u nga vitaniwanga. Se Mordekayi a ku, Hayi, hi swona n'wana sesi. Ku tiva mani kumbe ku va u ri kwalaho Xikwembu a xi ku vekela nkarhi wa ku fana na lowu ku u ta kota ku hi pfuna. Mara na loko wo miyela u nga endli nchumu, Estere, swi tivi ku ku pfuneka ka hina tanihi kereke, tanihi vana va Xikwembu, ku ta ta ku huma kun'wana. Mhaka yeleyo yi khumba Estere. A ku fambani mi ya titsona swakudya na mina ni ta titsona swakudya masiku manharhu a hi prayer oven leyi ni ta nghena ka prayer oven mina na malandza ma mina lawa ni kumekaka na wona hi ya hi ya khongelela mhaka leyi na n'wina fambani mi ya khongela Hi khongela masiku manharhu hi nga dyi nchumu, hi tshika swakudya, hi khongelela mhaka leyi. Loko hi hetile, hi kona ni nga ta ya emahlweni ka hosi. Ene hi pela loko se va khongerile, loko a ya mahlweni ka hosi, hosi yi fika yi n'wi yingisa. Yi cinca na date liya a yi vekiwile swi cincacinciwa hinkwaswo ene a ku ri nawu ku loko ku gandle na ringi ya hosi a swa ha cinciwi mara leswiya swa siku leriya hi ku ovhene yi nghenile ku ngheni xikhongelo swi fika swi cinciwa hinkwaswo ku ya ku ya kumeka ku ku na Lexa pholi yo karhi yo leha yi nga dzimiwa yi vekiwa ku yi fane ku ku hayekiwa mani Mordekayi. Hosi loko yi landzelerisa yi kuma ku swi endliwe hi Hamani. Hosi yi vhe yi lerisa yi ku a ku hi ku ya khomiwa yena Hamani ku ya hayekiwa yena le ka mhandzi ya yena liya a nga yi veka. Hi leswi Hamani a nga dlayisiwa swona. Ku kumeka ku rixaka ra Xikwembu ri hanyile ri hlayisekile emahlweni ka hosi. Ku va mi twiwa, mi fanele mi va mi hundzi hi le ku dyeni. Mi fanele mi va mi hundzi hi le ka xikhongelo xa ku titsona swakudya. Munhu u lava ku twiwa a nga endlangi nchumu mara pelapela. Tshika swin'wana, tshika swakudya. Loko u ya mahlweni ka hosi u ta twiwa. Aleluya kereke ya hosi. Ene loko mi za mi twiwa i tinhlamulo leti se ti taka. Loko se mi za mi hlamuriwa, swa kahle swa endleka evuton'wini bya n'wina. Ntsako wa nghena, matimba lamantshwa ma nghena, mi va na mafulufulu aka swa Xikwembu, mi vona ku cinca, mi vona swilo swa nyuwani, mi vona na xihlovo xa mati lamo tenga, xihlovo lexi a mi nga xi voni nkarhi lowo leha. Se ma xi vona hi mhaka ya ku mi famba na Xikwembu, a mi fambi mi ri n'wexe. A hi sukeni yima milenge ya hina. Aleluya, kereke ya Hosi. Yi kona kereke xikarhi ka hina.